Hello guys, good morning jotono. Tini Bisramganj simi marathon khachijaknai tongo. 21 kilometer, ah jaga o kwkwi songno khoroknwi no tunani phaijak. Borok tabuk ready wnglai tonglaio naidi. Ayang o. Ayang bongno T-shirt rok bangwi tongo. Jersey. Iko yango. O jaga ni simi Saint Xavier twi khe gurugwi borok ma phainai 21 kilometer. T-shirt mankha. Chwng phunukgadi. Tai swrapsa hwnkhe no khachinani chengwi rijak sinai. 2025, omo bai khe prai 5 years. Jotono T-shirt ma bai khe jotono chumui ready wngjak. Chini saheb ani baginano aswk naithok naithok khe initiative nama bagwi. Chwng ekdom pran, chini pran bai khe chini bwkha ekdom kwthwi hai kwlai tong phano. Omo hai rok khna kang khe bipasai phaio. Tamni hwnwi omo hai nukmani khub kom, sob jaga chwng nukya. Omo hai marathon tamno hwn. Hey, omo tiki no? Kwthwino kwthang khlai tongma. Omono chwng khub tongthok, tongthok naithotok omo hai activity tongma hwnwi. Ha? Ang koinai. Khasinai rok ko. Orono khasinai rok. Ang dason koinai, ang o bwskango phai bachana bagwi, o logo phai bachana bagwi. Ang da khatrano koinai, mur senior person, or koinai ang. Ang da Hemantno koinai ang. Chini saheb. Bono o jaga ni convener hinwi mano, bono o jaga ni owner. Hwnkhe saheb no chwng chini volleyball thung thungkhe kaisa kisisa chwng ja mansuk no chwng chini bono sponsor khai rwkha, ang da nogo kainai chini saheb no yapharna bagwi. Manjak khaina joto yapharna ang yaphar khoroknwi lamsok bai koijago, hambai. Ang kheno marathon khachimani chengwi rijak sinai. Volunteers. Obo hwnkhe Bisramganj train station simi yang khachijaknai, 21 kilometer. Ang joto 5 AM club o jara marathon ni khachinai rok ang koinai, norok jotono step ekdom naithok khe bachaui ang ready 1, 2, 3 start ni pore nang start khainai. Norok kebo kebo ayang haisa logo thangwi kok sayaui o jaga bwskango phai bachana bagwi. Ang saheb no koinai, nwng bwskango phaiwi bachana bagwi, karon nini theke se start korbo, thik ase? Ada paisa takhuk bongorok norok jodi ready hwnkhe ang sasinai, countdown suru khainai, sir. Thank you very much. Ang kamu.